Tere taas, olen Raido Puust ja selles videoseerias me vaatame lähemalt Revit MEP tarkvaras vooluringe ja elektrikilpe. Ühelt poolt me paneme Revit MEP mudeli elementidele ja seal olevatele komponentidele erinevat laadi info. Ja seejärel me kasutame seda infot ära selleks, et me saaksime midagi arvutada nende andmete baasil. Varasemalt me oleme rääkinud süsteemidest, mis kehtivad näiteks küttevents-süsteemide juures ja erinevatest torusüsteemidest. Nüüd kui me räägime ka elektriprojektidest, siis siin me mõistame süsteemide all erinevaid vooluringe, mis siis seovad ära meil erinevad elektriseadmed. Seda seotuvust tavaliselt esitatakse skeemjoonistama, kus siis need skeemjooned esitavad ka elektrikaableid. Nagu varasemalt on saanud ka mainida, siis elektripoole peal me saame luua väga erinevaid süsteeme. On selleks siis tugevvoolusüsteem või nõrkvoolusüsteem, aga ka tulehäiresüsteem ja videovalvesüsteemid. Ja neid on mõistagi ka teisi veel. Kuna Revit on parameetriline tarkvara, siis olles ühe korra need seosed tekitanud, siis hoitakse neid linke alles üle terve projekti. Kaablid võivad muuhulgas sisaldada ka erinevat laadi infot ja nendelt võib siis seda infot lugeda läbi tähiste, tag, töövahendi, aga mõistagi ka kanda seda infot spetsi tabelitesse. Sa ei pea ilmtingimata kaableid välja joonestama või lisama oma projekti. Sul on ka nendeta võimalus luua ja hallata elektrisüsteeme ja vooluringe. Selles videoseerias räägime me lähemalt erinevatest vooluringi ja kaablite seadetest, loome ka vooluringe ja kaableid oma süsteemi komponentidele, haldame seejärel vooluringe ja elektrikilpe ja kasutame spetsi tabeleid selleks, et siis vooluringi infot jagada. Ka selles videoseerias ei saame mööda minna rääkimata elektrisüsteemide põhiseadetest, mis on leitavad ikka Manage paani pealt MEP Settings ja Electrical Settings. Need seadet siin defineerivad sinu projektile, kuidas omavahel komponente ühendatakse ja samuti, kuidas kaableid ja erinevat laadi elektrilist infot kuvatakse. Sul on võimalik näiteks defineerida pingete tüübid, mis on saadaval ja lisaks ka jaotusvõrgu karakteristikuid. Läbi korrektselt paikapantud seadete me väldime seda, et me kogemata näiteks seome ära kaablitega valesid osasid elektrikilbis. Lisaks me saame siin ka korrigeerida, kuidas kuvatakse kaablite arvu ja tähiseid. Ja veel kord, siin teostatud muudatused on projekti ülesed. Ehk siis need seadistused oleks mõistlik teha ära projekti mallis, vastavalt siis firma standarditele. Kõigepealt esimene rida, hidden line. Siin on võimalik meil märkida ära avasuurus, cap, mida kasutatakse siis, kui üks kaabel liigub üle teise või lõikub teisega. Neid näidatakse ainult siis, kui meie vaade on kuva seades hidden line. Järgmine rida on general. Siin me saame defineerida, kuidas elektrilist andmestiku kuvatakse erinevate komponentide lõikes ja samuti ka saame muuta siin ka formaati, mis kirjeldab elektri karakteristikuid. Need seaded ei mõjuta elektri vooluringe ega ka seadmeid eneseid. Nad mõjutavad ainult seda info, mis kuvatakse elektri andmestiku sektsioonis. Lisaks on võimalik siin ka anda nimetamise eelistusi faaside lõikes. Viimane rida võimaldab sulle ka defineerida, kuidas koormuste nimetuste juures kasutatakse suur tähti sinu elektrikilbi spetsides. Sul on võimalik siin valida see siis eelnevalt defineeritud variantidest ja kui sa neid seadeid siin muudad peale elektrikilbi spetsi loomist, siis olemasolevate koormuste nimetusi nende spetsides ei muudeta. Järgmine sektsioon on wiring, ehk siis kaabli. Kõige üldisemas tasemes on sul võimalik näiteks muuhulgas defineerida ümbritsev temperatuur, ambient temperature, mille juures siis kasutatakse konkreetse vooluringi koormuse juures mingit parandusteguri. Vaike väärtus on siin 30 graad Celsius ja sellisel juhul kasutatakse siis parandustegurid 1. Lisaks on sul siin võimalik defineerida ka avasuurus, cap of wiring crossing, mida kasutatakse siis, kui kaablid omavahel lõikuvad. Sul on võimalik määrata ära siin ka erinevaid tähiseid vastavatele kaablitele ja need tähised on siis siin eel valitud, ehk siis see sümbol, juhul kui see nimekiri sümbolitest ei vasta sinu ootustele või siis firma standarditele, on sul võimalik täpsustada see perekonna näol, laadida see projekti malli ja seejärel muuta ära siin siis hüpikmenüüsse. Rõhutada tasub ka seda, et siin tehtud muudatuse rakenduvad siis kõikidele sinu projekti kaablitele. Lisaks sellele on sul võimalik määrata ka, kuidas seda tähist näidatakse, show tick marks. Hetkel on siin väärtus always ja tähendab see siis seda, et vastavat tähist näidatakse, mis tahes joonestatud kaabli juures. Lisaks on siin ka valik neve, see siis on vastupidine juhtum, kus siis ei näidata vastavat tähist ja home run, siin siis näidatakse ainult sellistel puhkudel, kus siis see vastav kaabel on suundumas elektrikilpi, kuid sama vooluringi seadmete vahelistel kaablitel siis ei näidata. Selles sektsioonis on võimalik defineerida ka maksimaalsed pingelangud protsendiliste väärtustena ja seda siis erinevate vooluringi tüüpide
lõikes. Sektsioon Wire Sizes võimaldab meil defineerida erinevaid kaabli suuruseid ja seda siis sõltuvalt näiteks materjalist. Materjal. Sul on võimalik luua ka oma enda materjal või lisada siis mõni kasutatav materjal ühes temperatuuriseadetega, temperature, ja ka isolatsiooni tüübiga, insulation type. Sul on võimalik seega defineerida erinevad kaabli suurused kolme põhitemperatuuri klassi juures ja erinevate isolatsioonide korral. Pane tähele, et sul on alati võimalus siis vastava kombinatsiooni juures lisada või siis kustutada siin defineeritud variante. Where used by sizing võimaldab siis määrata, millised kaabli suurused on Revit MEP-i projektis saadaval. Pane tähele, et lähtuvalt ampacity väärtusest on sul võimalus defineerida vaid üks konkreetne kaabli suurus. Juhul kui sa aga soovid sama kaablit kasutada erinevate voolutugevuste korral, siis on võimalus sul seda teha lihtsalt vastav rida defineerida. Correction factor võimaldab sul paika panna parandustegurid ja seda siis sõltuvalt temperatuurist, mida kasutatakse koormuste arvutuses. Neid parandustegureid on sul võimalik määrata erinevate temperatuuri klasside osas ja ka materjalide osas. Ground conductors võimaldab sul määrata seadmete maanduskaabli suuruse ja seda jällegi siis lähtuvalt voolutugevusest. Ja erinevatel materjalidel võivad olla nüüd jällegi erinevad. Wiring types. Siin on sul võimalik defineerida erinevaid kaabli tüüpe erinevateks otstarveteks. Nagu näha, võimaldab see meil kokku korjata erinevaid alamparameetreid ja seeläbi lihtsamini siduda ära oma mudelis või välja vahetada mingi kaabli tüüp. Lisaks sellele, kui me loome kaabli tüübid, siis läbi nende me saame väga lihtsalt muuta ära kaablite visuaalset esitust ja seda siis läbi vaatefiltri. Me näeme, et erinevate kaabli tüüpide juures lisaks temperatuuri ja isolatsiooniseadetele on ka määratud ära maksimaalne kaabli suurus. Nüüd juhul, kui aga vooluring peaks vajama suuremat kaablit kui siin defineeritud maksimum, siis loob Revit automaatselt meile paralleelsed kaablid, selleks, et siis mitte maksimum suurust ületada ja samas tagada ka koormuse ülekandmine. Lisaks on sul võimalik siin ka määrata, kas antud kaabli tüüp kasutab maandust või mitte, neutral required, ja saab siis ära määrata ka selle suuruse, neutral size. Sektsioonis voltage definitions me saame paika panna minimaalsed ja maksimaalsed pingete väärtused, mida siis saame projektis kasutada. Need võimaldavad meil luua erinevaid jaotussüsteeme või definitsioone siis. Sul on võimalik lisada olemasolevasse nimekirja uusi definitsioone, kasutades nuppu add, seejärel saab anda sellele nimetuse ja minimaalse ning maksimaalse väärtuse. Sul on võimalik ära kustutada olemasolevaid definitsioone läbi delete nuppu, aga seda siis ainult nende definitsioonide juures, mis pole jaotussüsteemi lisatud. Seega, kui antud juhul ma tahaks ära kustutada siit mõnda olemasolevat, peaksin ma esmalt minema distribution systems reale ja vastava rea ära kustutama ja alles seejärel uuesti tagasi voltage definitions. Ja jällegi tuleb siin rõhutada seda, et need seaded tuleks siis teha ära juba projekti mallis. Distribution systems võimaldab meil luua siis erinevaid jaotussüsteeme. Meil on võimalik luua näiteks ühefaasilisi süsteeme või kolmefaasilisi süsteeme, lähtuvalt siis phase veerust. LL voltage, ehk siis lühend sõnadest line to line, ja LG voltage, ehk siis line to ground voltage, võimaldavad meil siis vastavad väärtused defineerida. Ja tasub rõhutada ka seda, et Revit põhimõtteliselt võimaldab sul luua süsteeme, mis tegelikkuses ei eksisteeri. No näiteks, sul on võimalik luua kolmefaasiline süsteem, three, kus siis line to line voltage on võib-olla 120 ja line to ground voltage on 277 volti. Et tuleb rõhutada seda, et jaotussüsteemide loomist tuleb väga tähelepanelikult teha, sest tegelikkuses need hakkavad siduma meie seadmeid ja objekte MEP mudelis. Ja siin kuvatavaid pingeväärtuseid me saame siis valida ainult sellistena, mis on defineeritud omakorda voltage definitions sektsioonis. Load calculations võimaldab meil defineerida ja rakendada seejärel ka erinevaid koormuse tegureid projekti võrkudele, projekti vooluringidele. Igal meie elektrikomponendi perekonnal on ära määratud ka ühendusrüli koormuse klassifikatsioon ja seeläbi me saame siis paika panna ka neid tegureid. Sul on siiski jäetud võimalused, et arvutusi ei viida läbi ruumobjektides. Vaikimisi siis ei ole linnukest run calculations for loads in spaces, mis võimaldab mõneti kiirendada projektiga töötamist. Kui klikida nupul load classifications, kuvatakse alam dialoog ja sul on võimalik luua siia alla oma enda uus või siis lähtuvalt standarditest koormuse klassifikatsioon, kasutades nuppu new ja sellest lähtuvalt ka lisada seejärel sellele koormuse tegur demand factor. Mul on võimalik siit avada ka koormuse faktorite dialoog, kus siis saan vastavad muudatused ära teha või korrigeerida olemasolevaid. Nii et ka siin dialoogis on võimalik luua oma enda koormuste sätteid, kasutades dialoogi all vasakus servas olevaid nuppe. Lisaks sellele ma saan siis määrata ka, mis moodi seda arvutatakse, calculation method, ja mul on võimalik ka lisada siia veel mõni lisakoormus arvutatud tulemusele, add an additional load to the
calculated result. Arvutuse juures ma saan kasutada kolme põhimeetod. Mul on võimalik valida siit constant, kus siis kasutatakse konstantset väärtust kõikidele objektidele, mis kasutavad koormuste klassifikatsioone. Lisaks sellele on mul võimalik valida by quantity, kus siis koormusfaktor lisatakse erinevatele elementidele. Seda varianti võib vaadata elektrimootori näitel. Ja lisaks sättele by quantity valin siin ka incrementally for each range. Ja sellisel juhul on mul võimalik defineerida siin erinevad read, kus siis näiteks 0-st 1-ni kasutan ma koormuse tegurit 125% ja seejärel, kui on rohkem kui üks neid, siis see koormusfaktor langeb 100% peale. Ja siin on toodud ka näide selle osa kohta example, mis moodi siis defineerida. Samas teine variant, kus on total at 1%, siin ma saan näiteks luua selle elektrikuivatite näitel, et juhul kui mul on neid 0-st 4-ni, siis ma kasutan koormuse tegurit 100% ja seejärel lisan siia uusi ridasid, näiteks kui neid seadmeid on 5, kasutan ma koormustegurit võib-olla 89%, seejärel võib-olla 5-st 6-ni 75% ja nii edasi. Nüüd kolmas valik arvutusmeetodi juures on PyLoad. See variant võimaldab meil lisada koormuse teguri erinevatele koormuse vahemikele. Ehk siis tegemist ei ole mitte seadmete arvust lähtuva sättega valikuga, vaid just koormusest lähtuva valikuga. Aga muus osas on see üsna sarnane PyQuantity seadele. Lihtsalt see defineerimine on siin nüüd siis koormuste vahemikena. No näiteks ma võin defineerida siin incrementally for each range ja sellisel juhul võib-olla kirjutada, et mul on 0-st 10 000-ni on 100% koormustegur ja seejärel 10 000-st suuremana ma vaatan koormuse tegurit võib-olla 50%. Nii et veel kord, meil on võimalus väga laiades vahemikes muuta ära siis nii koormuse tegureid kui ka siis koormuse klassifikatsioone. Selles dialoogis jääb üle veel viimane rida panel schedules ja siin on võimalik siis paika panna näiteks vabade pesade nimetamise reegli, kuidas siis nimetatakse neid elektrikilbis ja lisaks on võimalik ka vooluringe koondada kokku ühele reale merge multipole circuits into a single cell. Ja eraldi säte on ka sellele, et kas siis neid vabasid pesasid näidatakse üldse elektrikilbi spetsis või mitte ja kas kaasatakse neid ka koormuse summaarsesse väärtusesse. Sellega me oleme ringi peale teinud electrical settings dialoogile. Veel kord need seaded oleks mõistlik ära teha korra ja seejärel kasutada neid samu sätteid läbi projekti malli siis edasistes projektides. Nüüd järgnevalt vaatame, kuidas siis vooluringe luua ja kuidas siis seadmeid kaablitega ühendada. Vooluringide loomise mõte on enne kõike selles, et me saaksime leida, mis on koormused meie elektrikilbis. Vooluringe mõistetakse siin Revit tarkvaras seetõttu süsteemi nime all. Me võime komponente ühendada vooluringiga selliselt, et nad ei kuulu ühegi elektrikilbi alla, kuid üldine soovitus on see, et minimaalselt me peaksime alati siis komponentid ühendama mingisugusesse vooluringi selleks, et töötamine failis või projektis oleks kiire. Tähelepanu tuleb juhtida ka sellele, kui me räägime siin kahest mõistest vooluring ja kaabel, siis Revit tarkvaras ei ole need ühed ja samad asjad. Vooluring on tegelik ühendus elementide vahel, samas kui kaabel kui selline on lihtsalt skemaatiline esitus, mis näitab ühendust. Nüüd see, millist vooluringi sa parasegu saad luua, seda defineerib jällegi komponendi ühenduslüli vastavas perekonnas. Näiteks ma avan ühe kontakti perekonna, olles avanud siis ühe kontakti perekonna, ma valin selle ühenduslüli esituse ja seejärel properties aknas ma näen ühte olulisemat parameetrit, selleks on siis system type ja see ütleb meile ka ära, et millist vooluringi me saame kasutada või luua, siduda selle konkreetse objektiga. Ja mul on võimalik siis perekondade loomise juures ära muuta, millisesse süsteemi tüüpise kuulub. Ja lisaks sellele on mul võimalik ka siin paika panna siis teised parameetrid, nagu näiteks pinge ja komponendi juhtme poolte arv. Sulgen selle. Nüüd juhul, kui mul on lisatud see vastav komponent aga mudelisse, hetkel panen selle lihtsalt ühte tühja projekti ja valin selle komponendi, siis kuvatakse mulle lähtuvalt nüüd ühenduslülist ja süsteemi tüübist riba peal Create Systems sektsioonis vastava süsteemi tüübi nimetus, mida saan siduda konkreetse objektiga. Klikkides nupul Power, ma lisan selle siis tugev voolu ringi. Seejärel saan klikkida kas Edit Circuit nuppu või siis Select Panel, ehk siis millisesse kilpi antud vooluring kuuluma hakkab. Nii et kui ma soovin nüüd luua ühte vooluringi ja ühendada see ka elektrikilbiga, siis ma alustan ikka komponendist, valin ühe komponendi, seejärel loon süsteemi Create System. Nüüd saan klikkida nupul ka Select Panel, seejärel ma võin jooniselt valida vastava kilbi, millesse see kuulub, või siis valida see hüpikmenüüsi. Ja see hüpikmenü siis näitab ainult neid elektrikilpe, mis siis ühtivad vastavate elektriseadetega, no näiteks voltidega. Klik elektrikilbi ja seejärel minu komponent viitab siis vastava joonega, millises suunas siis elektrikilp asub ja saan seejärel jätkata ka komponentide lisamisega
vastavasse vooluringi, klikides nupul Edit Circuit, klikin sisse nupu Add to Circuit ja valin näiteks ka siin ülejäänud kontaktid. Nüüd viimane element, mille ma valisin, sisaldab kahte erinevat ühenduslüli ja seetõttu mulle puvataksegi dialoog, millisega neist ma soovin seda loodavat vooluringi ühendada. Valin näiteks ühenduslüli number 1. Okei. Okay. Ja olles kõik need vajalikud komponendi valinud, ütlen Finish Editing Circuit. Ja seejärel liikudes nüüd ühe komponendi peale ja vajutades näiteks Tab klappi, ma näen siis, millised komponendid ühe konkreetse vooluringi moodustavad, millise kilpise siis kokku jookseb. Rõhutada tasub ka seda, et juhul kui näiteks meie komponent ühenduslüli ei oma, siis tuleb kaabeldust esitada näiteks detaili või mudeli joontena. Ehk siis peame joonestama need vahenditega näiteks annotate paani pealt ja title line. Mul on võimalik genereerida ka joonisele siis kaabeldus, kui vooluring on paigas, lähen ühe komponendi peale ja vajutan seejärel Tab klappi, seejärel teen vasaku kliki, mis järel see vooluring on valitud ja nüüd võimaldatakse mul luua automaatselt kaabeldus Convert to Wire, näiteks võtan siit valiku Arc Wire, mis siis loob sellised kaarjad kaablid. Juhul kui aga need automaatselt paigutatud kaablid ja paigutus ei ole see, mida ma tahan, siis on mul võimalik ka seda kaabeldust redigeerida. Saan valida näiteks ühe lõigu kaablist ja seejärel lisada näiteks kaablite arvu või neid vähendada plus miinusega, aga redigeerida ka selle paigutust. Veel kord tasub rõhutada seda, et RevitMap tarkvaras on kaabel kui lihtsalt üks spetsiifilise tüübiga sümboolne joon, et nad ei ole mudeli komponendid ja seetõttu neid jooni me näeme ka ainult selles vaates, kus me oleme need joonestanud. Kui valida mingi kaabel ja vaadata seda veidi lähemalt, siis me näeme siin erinevaid sümboleid. Näiteks sinised ringjooned kuvavad lihtsalt selle kaabli graafilisi punkte. Need otseselt ei määra seda, kuhu see kaabel on ühendatud. Ühenduspunkt on ikkagi märgitud vastava universaalse sümboliga, mida me näeme selle kontakti juures siin vasakus servas, nii et ristikujuline. Nii et läbi nende lisapunktide on mul võimalik seda kaablit näidata mis tahes asukohas, seda sõltumata siis ühenduspunkti tegelikust asukohast. Mõnel juhul võivad need ka kattuda, sellisel juhul ma võin kasutada näiteks Tab klappi, et siis üksteise all olevaid punkte hõlpsamini valida. Nii et veel kord läbi selle plus-miinuse ma saan muuta elektrijuhtide arvu ja nendest me räägime mõnevõrra lähemalt veel edaspidi. Nii et juhul kui näiteks tekib olukord, kus Revit on paigutanud selle kaabli meil selliselt, et ta kattub võib-olla mõne konstruktsiooni elemendiga, mida ta tegelikkuses ei tee, siis just läbi nende objektipunktide me saame nihutada selle kaabli sellisesse asukohta, kus ta siis tegelikult ka olema hakkab. Ja mis olulisem, et ta ei kattuks ega häiriks siis teiste objektide visuaalselt nähtavust esitust. Ja ma võin lisaks ka kaabli paigutusele ära muuta siis ka selle ühenduse, millisest objektist see lähtub. Et võin võtta kinni sellest ühenduspunktist ja nihutada see ära teise objekti külge. Nii et siin tuleb kindlasti jälgida seda, et me siis õigest punktist tirima hakkame. Üks on siis ühenduspunkt ja teine on siis punkt, mille abil ma saan seda visuaalset paigutust lihtsalt paremini esitada. Hiljem on mul võimalik muuta ära ka kaabli tüüp, kas siis ühe kaabli kaupa, mida saan teha siis läbi properties akna, type, või võin teha seda ka süsteemi kaupa. Kui ma valin mõne komponendi, siis kuvab Revit mulle riba koosseisus Electrical Circuits paani. Siit ma leian siis töövahendid veel kord vooluringi seadete muutmiseks. Nüüd juhul, kui minu komponent sisaldab aga mitut süsteemi, siis võimaldatakse mul see esmalt valida, millis süsteemi ma tahan redigeerida. Nii et klikides nupul Edit Circuit, mul on taas võimalus lisada või eemaldada mingist vooluringist komponente, lähtuvalt siis töövahendist Add to Circuit or Remove from Circuit. Mul on võimalik ka neid komponente valida mõnel teiselt lahti olevalt vaatelt ja juhul, kui ma püüan näiteks lisada mingit komponenti, mis ei saa sellesse süsteemi parasjagu kuuluda, siis annab Revit mulle vea teate. Ja sama kehtib ka sellistel puhkudel, kui see objekt näiteks ei oma ühendus lüli, et ka siis saan vea teate. Ja mõistagi seda objekti siis meie süsteemi ka ei lisata. Nüüd kui ma näiteks selles näites võib-olla eemaldan ühe komponendi ja seejärel lõpetan vooluringi redigeerimise Finish Editing Circuit, siis Revit automaatselt ei eemalda kaablit, mis on ühendatud siis eemaldatud elemendiga. Lisaks sellel on mul võimalus mingi komponent eemaldada vooluringist ka nii, et ma valin selle komponendi ja seejärel ühenduspunkti peal teen parema klõpsu ja ütlen Remove from Circuit. Analoogselt ma saan valida näiteks komponendi, mis ei kuulu veel minu poolt soovitud süsteemi, teen ühenduspunkti peal parema klõpsu, võtan valiku Add to Circuit ja nüüd piisab mul osutuda mõnele komponendile, mis kuulub siis sellesse samasse süsteemi, kuhu ma tahan lisada ka seda objekti, kuid mul on võimalus luua ka omaette süsteem sellisel. Nii et üldine reegel on see, et kui ma mingil hetkel eemaldan komponente vooluringist, siis tõenäoliselt tuleb mul ka joonist vedi nii-öelda puhastada, ehk siis ära kustutada ebavajalikud kaablid. Samas kui jällegi ma eemaldan mõne komponendi vooluringist, millest lähtub
oletame kaabel elektrikilpi, siis sellisel juhul Revit saab sellest aru ja vastava tähise ta nihutab siis mõnele teisele komponendile. Näiteks siis valin selle komponendi siin, teen seejärel objekti punkti peal parema klõpsu ja ütlen remove from circuit. Nüüd ma näen, et kuna ma olen ära lõhkunud vahepealse komponendi, siis Revit on lisanud siia kaks siia seisvat kaabliviidet, mis siis mõlemad osutuvad sellele samale elektrikilbile. Võtan hetkel undo. Vaatame lihtsalt näidet ka valgustite baasil, võtan teise vaate ja lisame nüüd näiteks ruumis 104 olevad valgustid ühte voluringi. Valin ühe valgustitest, klikin power süsteemi nupul, seejärel klikin nupul select panel, valin hüpikmenüüst nüüd elektrikilbi nimetusega HA, seejärel klikin nupul edit circuit, add to circuit nupp on sees ja lisan ka sama ruumi teise valgusti ja seejärel lõpetan voluringi loomise. Kordan nüüd täpselt samasid protseduure ka alumistes ruumides, kõigepealt eraldi seisvalt, valin ühe valgustitest, power, select panel, HA, edit circuit, add to circuit ja valin vastava valgusti, finish ja seejärel ka alumises ruumis, klik power, select panel, HA, edit circuit, lisan valgusti ja lõpetan. Loon ka kaabeldused, valin ühe komponentides, seejärel tab klah ja arc vaje, täpselt sama teen teistes ruumides, arc vaje ja ka kõige alumises ruumis, arc vaje. Nüüd valin selle kaabli lõigu, mis siis osutab elektrikilbile kõige alumises ruumis ja tirin selle ühenduspunkti nüüd ülemise ruumi vasakpoolsesse valgustisse. Täpselt sama teen nüüd ka keskmises ruumis, valin vastava kaabli lõigu ja tirin selle kõige ülemisse ruumi. Paneme tähele nüüd seda, et nüüd selle ülemise ruumi kaabli lõik, mis siis osutab elektrikilbile, muudab enda tüüpi, seda siis lähtuvalt sellest, et me oleme ühendanud teist liiki voluringe siia juurde. Lisaks võime valida nüüd ka näiteks alumises ruumis ühe lülititest, teen selle objekti punkti peal parema klõpsu, klikin add to circuit ja valin siis vastavas ruumis emba kumba valgusti, klik. Seejärel saan lisada ka kaabli, arc vaje, kaabel on ühendatud ja vajadusel saan seda korrigeerida paigutuse lõikes. Ja täpselt sama saan teha ka teistes ruumides, parem klõps ja add to circuit, arc vaje, loon kaabli. Ja kõige ülemises ruumis parem klõps ja add circuit, valin valgusti ja arc vaje. Ja võin korrigeerida siis veel kord ka kaabli paigutust. Ma ei pea ilmtingimata kasutama Revitis siis automaatset kaabeldamise töövahendit, et võin alati joonestada selle kaabliga käsitsi. Näiteks kustutan siit olemasoleva tüki ära, delete, ja seejärel saan minna systems paanile, võtta siit töövahendi vaje. Ma panen tähele, et see töövahend on jällegi jagatud kaheks osaks. Klikides siin alumises sektsioonis, ma saan valida lihtsalt, milline saab olema selle kaabli graafiline esitus. See ei määra mitte kuidagi meile elektrilisi parameetrid või omadusi seadeid, vaid puhtalt visuaalne esitus. Kui olen paika panud, millist visuaalset stiili tahan kasutada, teen kliki sellel ja alles seejärel saan nüüd properties aknas määrata ära siis kaabli tüübi vaja type. Mul on lisaks võimalus ka sisse lülitada tähistus automaatselt peale kaabli lisamist. Selleks ma klikin sisse nupu tag on placement. Kaabli joonestamise juures on oluline, et ta liituks siis vastava komponendiga, mistõttu ma ei tohiks kinni hakata mitte siis mingist objekti servast, vaid ikka ühenduspunktist klik ja seejärel näiteks ka klik teises ühenduspunktis väljun käsust. Kaabel on sellega lisatud ja juhul kui on siis ta lisatud nüüd nende objektide ühenduspunktidest lähtuvalt, siis kui ma näiteks ühte valgusti liigutan, siis peab ka see kaabel kaasa liikuma. Ja hetkel siis lisati ka automaatselt selle kaabli tähis, mille võin siis ära nihutada, et ta oleks paremini loetav. Ja oluline on ka rõhutada seda, et juhul kui me näeme näiteks mingi komponendi osas ka selle sümbolipõhist esitust, näiteks nagu lülitite puhul, siis siin tuleb kindlasti see juhe tirida just sellest ühenduspunktist, mitte selle sümboli mingisugusest punktist. Juhul kui ma soovin aga lisada näiteks analoogselt sellist kaarjat, kaablit kustutan olemasolev ära, siis ma kasutan ikka seda sama varianti, arc vaje, võin teha ka vahepeal klikke. Kõigepealt ühel komponendil, seejärel võib-olla siis vahepeal siin üks punkt ja seejärel klik teisel komponendil. Selliselt ma saan visuaalselt paremini neid kaablit paigutada kohe nende tegemise käigus, ilma et ma peaksin hiljem hakkama redigeerima jälle seda. Ja selle tähise siis võin jällegi paigutada ümber. Nüüd kui ma soovin aga joonestada siia kaablit, mis siis viitab meile elektrikilbile, siis ma kasutan ikkagi seda sama töövahendit vaje, klik töövahendil, seejärel klik objektil, näiteks teen siin vahepealse kliki ja seejärel ka kolmanda kliki, mis järel siis Revit automaatselt lisab meile siia otsa nüüd noole pead, et tähistada siis, et antud komponent kuulub mingisse süsteemi ja see süsteem on lisatud siis vastavasse elektrikilpi. Nii et kasutan sama töövahendit, mis ka komponentid omavaliseks ühendamiseks. Hetkel kustutan selle siit ära. Ja juhul kui seda komponenti ei ole veel näiteks liidetud mingisse süsteemi või seotud siis elektrikilbiga, siis sellisel juhul neid noole otsi ei kuvata, küll aga nii pea, kui ta mingisse süsteemi lisatakse, siis lisatakse ka noole otsad. Näiteks ma teen koopia ühest valgustist, paigutan selle teise ruumi, seejärel lisan siia tüki kaablit, üks punkt,
punkt ja veel üks, siis ma näen, et sellel ei ole hetkel noole otsesid. Unnamed tähis tähendab siis seda, et ta ei ole seotud ka jällegi ühegi elektrikilbiga. Aga niipea, kui ma näiteks selle valgusti lisan süsteemi, teen parema klõpsu objekti punktil ja ütlen add to circuit, valin näiteks kõrval ruumis oleva valgusti, siis ma näen, et lisatakse koheselt ka noole ots ja minu tähis automaatselt parandatakse ja korrigeerin ka seda kaabli. Kui ma kaableid joonestan, siis komponendid, mida ma selle kaabliga omavahel ühendan, ei pea ilmtingimata kuuluma ühte ja samasse vooluringi. Ja juhul kui mingi komponent, mis pole veel vooluringi koosseisus ja ma lisan nüüd selle komponendi kaabliga näiteks siis mõne sellise komponendi külge, mis kuulub vooluringi, siis selline tegevus automaatselt nüüd esimest objekti vooluringi ei kaasa. Nii et ma pean ikkagi valima komponendi ja ütlema, et see kuulub mingisugusse vooluringi, juhtme lisamine, ühendamine, seda automaatselt ei põhjusta. Põhimõtteliselt seda me nägime ka näiteks, kus me lisasime siis valgusteid süsteemi ja seejärel erinevad süsteemid omavahel liitsime, aga see liitmine väljendub lihtsalt selles, et ma näen siis kaabli puhul, et siin jäetakse alles see kolm nurk, mis siis viitab sellele, et antud juhul need erinevates ruumides olevad valgustid kuuluvad erinevatesse süsteemidesse. Ja kindlasti tasub meenutada ka Revit Map koosides olevad siis süsteemi browserid, system browser, kus ma näen, millised süsteemid hetkel eksisteerivad, millised komponendid kuuluvad siis vastava süsteemi alla. Saan kiirega lihtsalt peale liikudes näha siis neid objekte. Ja kui teen plussmärgi omakorda lahti, siis näen, millised objektid kuuluvad sinna alla. Kaks valgustit, üks lüliti ja nii edasi. Ühes terviklikus projektis eksisteerivad mõistagi erinevad elektrisüsteemid ja sellest lähtuvad ka erinevad kaablid ja kaablite tüübid, mistõttu meil on võimalik anda kaablitele erinevaid visuaalseid esitusi. No näiteks omaette visuaalne esitus maa-alustele kaablitele, omaette jällegi õhuliinidele, omaette jällegi madalpinge kaablitele ja nii edasi. Ja seeläbi me saame nad ka kuvad ühel ja samal plaani, et nad on eristatavad. Ja seda on võimalik teha kõige lihtsamini läbi filtrite. Lähen selleks viewpaanile ja klikin nupul filters. Seejärel dialoogi all vasakus nurgas klikin nupul new. Annan näiteks nimetuseks vahelae kaabel. Okay. Seejärel keskmises sektsioonis rakendan seda filtri kaablitele vajes ja viimases tulbas filter rules valin filter by kui type name ehk siis tüübi nimetuse järgi. Seejärel võrdsustan selle mingi konkreetse nimetusega. Veel kord, need nimetused on defineeritud electrical settings dialoogis. Ehk siis sealt saab kõik jällegi alguse. Nüüd kui filter on loodud, klikin apply ja OK, siis seejärel saan minna nüüd visibility graphics dialoogi, minna paanile filters, klikida nupul add, valin siit filtri vahelae kaabel, OK, ja saan seejärel märkida ära, mis mool seda näidatakse, graafiliselt lines, võibolla värvitoon on hele hall, OK, ja pattern on võibolla mingi katkendlik joon, OK, seejärel apply ja OK, ja juhul kui mul nüüd juba eksisteerivad sellised kaablid jooniselt, siis rakendatakse automaatselt see filter, kui aga ei eksisteeri, siis saab selle käsitsi ära muuta, valin kaabli, seejärel valin selle tüübi, millele ma defineerisin selle ja ma näen, et esitus koheselt muutub, võibolla teen selle kaabli natuke pikemaks, et see asi paremini välja joonestuks. Me oleme siiani vaadanud, kuidas siis vooluringe luua ja objekte kaasata ühte konkreetses vooluringi. Nüüd vaatame veel lähemalt, kuidas siis neid vooluringe hallata ja kuidas ka elektrikilpe hallata. Kui me loome vooluringe, siis me saame nende vooluringide parameetreid ja ka elektrikilpide parameetreid muuta. Lisaks me saame hallata ka vooluringide paigutust ja ühendusi elektrikilbis. Ja seeläbi saame me siis leida ka kogu koormuse oma projektis, mis mingile kilbile rakendub. Kui me ennemalt vaatasime objekti perekondasid, näiteks siis kontakte ja avasime selle siis kui perekonna ja seejärel uurisime lähemalt ühenduslüli seadeid, siis just juba ühenduslüli paneb paika mõningad omadused sellele vooluringile, kus see objekt siis hakkab kuuluma. Vaatame kõigepealt siis lähemalt vooluringi parame. Ma valin ühe komponendi, mis siis mingisugusesse süsteemi kuulub. Seejärel lähen riba peal electrical circuits paanile ja nüüd properties aken näitab mulle siis selle konkreetse vooluringi parameetreid. Juhul kui seda ei kuvata, siis tuleks siin riba peal sisse lülitada properties nupp. Kuna enamus andmestiku tuleb veel kord siis sellest ühenduslülist ja ka jaotussüsteemist, siis need parameetrid on hallis toonis ja neid ei saa seetõttu ka redigeerida. Revit laeb siis igat komponendil vastava koormuse info ja arvutab see läbi siis ülejäänud parameetrid, näiteks apparent load ja apparent current, aga ka pingelangu, voltage drop ja ka kaabli suuruse, wire size. Sul on võimalik muuta kaabli tüüpi, mida siis see konkreetne vooluring kasutab. Realt wire type hetkel on siin siis default. Kui tähele tuleb panna seda, et kaablid, mis on juba välja joonestatud selles vooluringis, siis nende parameetrid ei muudeta. Teisisõnu, siin me valime kaabli tüübi, mida kasutatakse arvutuste juures. Mul on võimalik muuta ka load name, ehk siis koormuse nimetuse parameetrid ja see iseloomustab siis kirjet, mida hakatakse näitama elektrikilbi spetsis. No näiteks, kas on tegemist siis valgustusega või siis
siis põrandaküttega ja nii edasi. Nüüd kui sa lood vooluringi komponentides ja selle koormus ületab 80% vastava vooluringi maksimumväärtusest, annab Revit sulle pea teate. See ei tähenda seda, et sa ei saaks mingit vooluringi üle koormata, kuid ta püüab tähelepanu juhtida siis sellele. Vaikimisi on selleks maksimumväärtuseks 20 amprit ja see on siis siin real rating ka defineeritav. Nüüd lisaks vooluringi parameetritele on ka kaabli parameetri. Kui ma valin jooniselt mingi kaabli, siis Properties aken näitab mulle selle kaabli parameetreid. Mul on võimalik klikkida nupul Edit Type ja see läbi näha nüüd kõiki neid parameetreid, mille ma olen paika pannud ühele konkreetsele kaabli tüübile Electrical Settings dialoogis. Siin on võimalik aga lisada veel ka kirjeldusi, description, et veelgi täpsustada seda konkreetset kaabli tüüpi. Lähen sellest dialoogist välja Cancel. Järgmine sätte kaablite parameetrite juures on Tick Marks. Sisuliselt tähendab see seda, et kas näidatakse elektrijuhtide arvu ka graafiliselt selle kaabli peal. Enne kui me neid seadistusi siin vaatama hakkame, tuleks tagasi minna ja kontrollida, et Manage ja Map Settings, Electrical Settings ja sektsioonis Wiring oleks meil ka aktiveeritud, millist perekonna faili kasutatakse nende tähiste esitamiseks. Juhul kui need lahtrid on tühjad ja hüpikmenü ei võimalda midagi valida, siis see viitab asjaolule, et me ei ole ühtegi laadinud oma projekti. Meid on võimalik laadida nagu igat teist perekondagi, selleks siis Load Family, Annotation kategoorias, Electrical, Tick Marks ja vaikimisi valikuid on siin hetkel siis neli. Olles need laadinud projekti, seejärel saab minna uuesti jällegi Electrical Settings sektsiooni ja panna siis need vastavad väärtused siin paika. Lisaks sellele ma saan ka globaalselt ära märkida, kas neid tähiseid näidatakse Show Tick Marks. Hetkel on siin väärtus Never. Okei, nüüd kui ma valin uuesti kaabli ja vaatan selle parameetreid, siis Tick Marks võib omada kolm erinevat väärtust. On arvutuslik, calculated ja sellisel juhul leitakse elektrijuhtide arv lähtuvalt siis vooluringist, kuhu see kuulub, aga ka siis jaotusvõrgu parameetritest. Ma valin siit aga sätte on, siis valitud kaabli juures hakatakse näitama nüüd neid tähiseid. Klikin näiteks siin pluss märgi peal ja see vastav tähis siis kuvatakse. Ja meenutusena see pluss ja miinus siis suurendab meil elektrijuhtide arvu hot conductors. Neid väärtus on võimalik ka siin käsisi sisse lüüa. Kui ma võtan aga siit väärtuse off, siis selle kaabli juures ei näidata meile siis neid tähiseid. Ja kui ma soovin näiteks globaalsel tasandil panna need tähised kõikidele kaablitele, siis jällegi Electrical Settings, Show Tick Marks, Always ja OK. Nüüd ma näen, et kõikidele kaablitele lisatakse need tähised, kuid tähelepanu tuleb juhtida ka sellele, et nende kaablite juures, kus ma olen selle kuva välja lülitanud, nende juures see globaalne sätte ei kehti. Hetkel lülitan uuesti selle välja. Never. Okei. Vaatame nüüd lähemalt ka elektrikilbi seadeid. Kui ma klikin elektrikilbi objektil, siis Properties aken võimaldab mul seadistada, kuidas seda konkreetset elektrikilpi ja selle infot kuvatakse kilbi spetsifikatsioonis. Näiteks Electrical Engineering sektsioonis on mul võimalik Schedule Heater Notes, klikida nupul Edit ja panna siia mingi lisatekst või siis Schedule Footer Notes, jällegi jalusesse mingi lisatekst. Liikudes allapoole, ma näen parameetrid Mains, on siis peakaitse tugevuse väärtus ja see ei mõjuta otseselt nüüd koormuste arvutust. Max Pole Breakers võimaldab siis omakorda jällegi määrata mitu eraldi seisvat elektrikaitsete süsteemi ma saan luua, kuhu alla siis hakkavad kuuluma omakorda vooluringi. Varasemalt oleme ka maininud seda, et siin me saame siis lisada ka lisainfot, circuit naming, circuit prefix ja circuit prefix, separator, lähtuvalt siis, mis nimetusi me tahame spetsi tabelis näha. Circuit naming real on sul võimalik siis valida, mis moodi näidatakse vooluringide tähiseid joonised. Näiteks ma tirin siit ühe natukese eemale, ta visuaalselt paremas kohas oleks. Seejärel valin uuesti elektrikilbi ja kui hetkel on siin valitud panel name, siis kuvataksegi vooluringi ees elektrikilbi nimetust ja omakorda kasutatakse siis nende eraldamiseks sidekriipsu. Nüüd kui ma valin siit prefixed, siis siin ma saan kasutada nüüd näiteks eesliide, kirjutan sõna kilp, klikin seejärel apply ja ma näen, kuidas muutub nüüd minu tähis automaatselt ka joonisel. Ja valik on ka standard, seda varianti ma kasutan siis, kui ma ei soovi näiteks mitte mingit lisainfot oma tähistele lisada, vaid tahan jätta lihtsalt ainult vooluringi nimetuse. Klikides apply, ma näen, et ainult vooluringi number on siin näha. Kui ma olen elektrikilbi objekti valinud, siis riba peal kuvatakse mulle ka baan electrical equipment. Siit pealt ma leian omakorda nupu Edit Panel Schedule, kus alt saan siis redigeerida elektrikilbi spetsifikatsiooni, juhul kui see on loodud. Hetkel ma pean siis esmas selle looma Create Panel Schedule ja Use Default Template. Sulgen selle spetsifikatsiooni, valin uuesti elektrikilbi ja juhul kui on siis vastas spets mul loodud, siis saan klikida nüüd ka Edit Panel Schedule. Kuvatakse mulle täpselt see sama vaade, mis ka ennem ja sellelt vaatelt ma saan sisuliselt siis igat tekstilist osa redigeerida, muuta ära fonti, tähe suurust, joondust ja selliselt, mis vastaks siis minu firma standarditele. Vooluringi nimetust saan ka väga lihtsalt muuta, kui klikin sellel lahtril ja redigeerin seda. Nüüd kui ma olen läbi
viinud mingid redigeerimisi, siis riba peal kuvatakse mulle ka nupp Update Names. Klikides sellel nupul viiakse vooluringi nimetused vaike väärtustele, mis siis sisaldab muuhulgas ka koormuste klassifikatsioonide nimetusi ja objekti tasukohti. Klik Update Names ja see väärtus muutub. Mul on võimalik vooluringi kaitseväärtust ära muuta, redigeerides siis vastavat väärtust. Kuid tähelepanu tuleb juhtida sellele, et juhul kui ma selle väärtuse panen selliselt, mis põhjustab vooluringi ülekoormamist, siis kuvab Revit meile ka vea teata. Kui ma soovin aga koormuseid efektiivsemalt ära jaotada, siis ma kasutan nuppu Rebalance Loads. Seeläbi ma võin saada küll ebasoovitavaid tulemusi, mis tõttu mõnel juhul ma võin kasutada seda automaatset töövahendit, aga võimalik, et pean siis hiljem mõne üksiku muudatuse siiski tegema. Selleks, et näiteks mingisuguseid vooluringe vaadatakse alati koos ja neid ei eraldata, siis on võimalik mul valida kaks erinevat vooluringi ja grupeerida need üheks Group, Ungroup nuppu abil. Mul on võimalik vooluringi ümber jaotada ka käsitsi. Selleks ma valin vooluringi numbri ja saan seejärel kasutada töövahendeid Move Up ja Move Down. Juhul kui ma ka nihutan mingi vooluringi koha peale, kus juba asub mingi muu vooluring, siis need vastavad vooluringid vahetavad omavahel koha. Mul on võimalik vooluringega ümber tõsta ühelt poolelt teisele. Selleks ma kasutan nuppu Move Across, klik sellel. Paneme siis tähele, et juhul kui ma soovin nihutada mingit vooluringi teisele poolele, kus juba midagi asub, siis need kaks poolt vahetavad omavahel koha. Nüüd juhul kui ma hakkan uusi vooluringe lisama ja vooluringi juures siis valin jällegi ka elektrikilbi, kuhu see on ühendatud, siis Revit paigutab iga uue loodava vooluringi nüüd esimesse vabasse kohta. Ja nende vabade kohtade arvu ma saan siis redigeerida siin spetsi tabelis. Kui ma loon vooluringi, siis vooluringi numbrit ma ei saa ise määrata. Ja seega, kui ma lisan vooluringi elektrikilbile, siis vooluringid, millele on märgitud, näiteks see on hõivatud, siis sinna seda ka uut vooluringi ei lisata. Näiteks oletame, et sellel real on üks kohta hoidev vooluring, Assigns B. See nimetus tuleb siis meil Electrical Settings dialoogist, vaikimisi nimetus. Kuna see koht on hõivatud, sulgen selle tabeli korraks ja ma näiteks kopeerin jällegi siin ühte valgustit, väljungesust, lisan need nüüd süsteemi, Select Panel, HA, Edit Circuit, lisan veel ühe valgusti, Finish ja vaatan nüüd vastavat elektrikilbi spetsi tabelit, siis ma näen, et neid ridasid ei kasutata, kus juba on lisatud spare, ehk siis kohta hoidev vooluring. Niinimetatud koha hoidjad me saame siis eemaldada ainult läbi töövahendi Remove Spare Space ja vaikimisi on see ka lukustatud, mis siis tähendab seda, et seda ei saa nihutada üles ega alla läbi Move nupu. Kui ma seda soovin teha, siis ma pean klikkima kõigepealt Lock Unlock nupul. Nüüd see taust muutub valgeks ja seejärel saan nihutada näiteks seda alla poole ja võibolla jälle panna lukku, mis seal see tausta värvus muutub. Selliselt on meil võimalik kujundada ka mingisugused vaikimisi elektrikilpide mallid ja seda siis lähtuvalt nüüd elektrikilbi näiteks suurusest, kui palju võib siis neid olla seal ja mis moodi ära jaotatud. Põhimõtteliselt on meil võimalik luua siis väga erinevaid elektrikilpide spetsifikatsioone, ehk siis sõltuvalt süsteemist. No näiteks spetsifikatsioon võib olla nõrkvoolusüsteemidest lähtuvalt. Nii et eelnevalt nüüd vaatasime, kuidas on võimalik luua elektrikilbile siis spetsifikatsioon ja seda ka redigeerida. Spetsifikatsiooni luues me saame alati valida, millisel mallil see põhineb, Create Panel Schedule ja kas siis vaikimisi mallil või siis soovin seda valida, Choose a Template. Ja peale selle loomist kuvatakse see meil ka omaette sektsioonis, projekti browseris, nii et kui vaadata Project Browser, Panel Schedules, on siis siin kõik projektis olevad kilbi spetsifikatsioonid ka avatavad. Sul on võimalik ka hiljem peale kilbi spetsi loomist muuta ära selle esitusmall, selleks sa teed parema klõpsu vastava nime peal ja ütled Change Template. Mis puudutab nüüd nende mallide loomist kilbi spetsifikatsioonile, siis seda me vaatasime eelnevates videoseerites, kus rääkisime spetsifikatsioonidest üldisemas plaanis. Mõistagi me saame neid spetsifikatsioone tirida ka paperi peale selliselt, et see välja trükkida koos kirjanurgaga näiteks ja juhul kui jällegi tehakse muudatusi projekti mallis, mida kasutab meie mingi spetsifikatsioon, siis need muudatused rakenduvad ka sellele elektrikilbi spetsile. Sul on võimalik luua ka omaette spetsi tabeleid vooluringide ja elektrikilpide lõikes. Näiteks kui ma klikin siin Schedules ja Schedule Quantities, siis saan valida siit Electrical Circuits. Kui klikin seejärel OK, siis on mul võimalik sellesse tabelisse kanda üle väga erinevaid parameetreid. Muuhulgas siis vooluringi number, aga ka selles vooluringis kasutatava kaabli parameetrid, kaabli summaarne pikkus ja nii edasi. Ja me ei pruugi seda tabelit otseselt ju välja trükkida, aga ta omab just seda info koondamist mingisugusesse terviklikku tabelisse selleks, et me saaksime kontrollida oma disaini. Ja olemegi jõudnud jällegi selle video
seeriga ka lõpule, kus me siis vaatasime lähemalt vooluringe ja kaablite lisamist. Paljud seaded on siis määratavad projekti üldseadetes, electrical settings, ja need seaded tuleks siis kindlasti defineerida ka projekti mallis, et edaspidi läheks kiiremini. Tuleb veel kord rõhutada siis, et kaabel kui selline on ainult visuaalne objekt Revitis, mis ühendab siis visuaalselt näiteks kaks või enamat objekti, et olulisem on alati süsteem kui selline, mis siis koondab erinevaid parameetreid. Lisaks sellel on võimalik koostada elektrikilpide spetsifikatsioone, selleks et näidata ja dokumenteerida koormuse põhist infot ja kasutada ka Reviti töövahendeid selleks, et näiteks koormuseid ümber jagada. Sellega me oleme põhiosas läbi võtnud Revit Map elektri poole. Edasistes videotes me vaatame veel teisi süsteeme. Mina olen Raido Puust ja kohtumiseni järgmistes videoseeriates.